Mas tuaj los ntsuag, no peb tuaj los ntsuag na. Tuaj los ntsuag es coj nej mus saib saib ntsuag zoo li cas na. Sab hauv no ces ntsuag zoo li no na. Ntsuag tab tom tuaj luaj li no na. Cov ntsuag tab tom tuaj luaj li no zom zaws pawg lug li no na. Nram tej no tuaj pawg lug no, saib seb, los sab pub los no seb zoo li cas na. Ntsuag luaj no, tab tom luaj li no, tab tom luaj no, ntau xwb, ntau xwb, ntau pub hauv, tseem mus xawb hauv no thiab, tseem mus rau puag hauv no thiab. Ib pliag seb los laib li cas na. Peb los ntsuag ces peb los li no xwb na. Tuaj los tej no tej no, muaj tej co ces nws twb loj loj li no yom, tej co ces nws twb siab li no, ho tej co ces nws tseem me me li no xwb na yom. Tej co tseem zoo no xwb na. Ntsuag mas ntau tiag tiag li, liab vog xwb os. Nej puas pom, cov no sam leej tas lawm, ces muaj cov tseem tshwm pawg lug li no na. Cov no mas tab tom qab qab na, cov no na. Ntau kawg nkaus li rau puag tom no lawm. Saib na, hauv no na, liab vog no, cov no tseem zoo los tag nrho. Rau puag tim no liab vog puag tim no, ib co sam sam leej lawm, ib co tsis tau sam thiab na. Cov peb los ntsuag qhov no lawm puag pem no ntau kawg kiag li na. Tab tom cov ntsuag zoo no na, yuav los muab khaws ntim na, muab khaws ntim rau ntawm lub hnab no, muab khaws ntim rau ntawm lub hnab no qhov peb nqa kawm ces nws mus tsis laib rau hauv hav, mus tsis laib rau hauv hav ntsuag no na. Ces peb yuav tau muab nqa cov hnab txhuv li no xwb na. Ces peb ua ib pawg no ces peb mam coj los ntim xwb. Ntsuag zoo nkauj tiag li, tej tug zoo nkauj, tab tom zoo zoo noj xwb na. Saib tej cov no tseem zoo no, cov no ces tseem tab tom zoo zoo nkauj li no. Saib saib hauv no, no ces wb twb muab lov tag, wb muab lov tag lawm. Cov zoo nkauj loj loj xwb na. Tej co tseem loj, tej co tseem no. Yog, tseem tsis tau fab na yom. Tsuas mas cuag no xwb, cuag no xwb. Ok, ob tug no los ntsuag los na. Sab tiag tiag li. Mus lauj, los ntsuag los ces peb mus lauj.